ওবারাকাতুহু। বাংলাদেশ সরকারকে রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য সহযোগিতা দেওয়ার জন্য অনেক ধন্যবাদ। 25শে অগস্ট 2017-র মধ্যে ফোরাম Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ónar nam ki nam? Añár nam Nur Bacir. Óne Borma hon foiyar? Bormar Mongdur uttore Mongna mazé. Accá, Mongna mazé, Bormar mazé 2020 mazé bút óibo hoór. Toi bút óile onoráttu ehón ke lage nam fúniyoré? Añáráttu fúniyoré de asé beci ocánti lage, 2020 mazé bút óibo de yián fúniyoré de beci ocánti lage. Toi kiyólla ocánti lage de añára de asé 2020 bútore de asé añáráre de asé Bormar mazé loizai faille de añáráre honó ekká de añárar hókkan añáráre diyoré de asé, éçe decítta maniyoré añáráre loizai faille añáráre beci kúci lage de kiyólla añárar bafdada foijjonto añára hé decítta añára yar age de asé añára nize bút di ze, añára héçe hé decítta bút alu ze. Yián to 2012 lage añáráttu bút no lode, yián lage añáráttu bút alu, bút aluttu goli giyé de yián mazé añáráttu beci ocánti ze kiyólla añára ehón rifuzi boni giyói goi, 20-35 lak foijjonto mani decór baáre Bangladec, oinno decór mazé beci beci manúic de asé, mani bidecítta giyói goi, ehón decór baáttu nili giyói. Ítara beggúnoré decót de asé, agor dóilla de asé, decítta mani loiyoré, decór hókkan diyoré, decór mazé asé, wabes de asé, gosí loiyoré. 2020 mazé bút alu loiyoré de asé, añára héndilla de asé, MP ókkol, mani de asé, giya de asé, decór de asé, giya ókkol loiyoré, añára de asé, decítta banaiyoré, bút alu loibolla buli añára beci acá gorí, añára agor dóilla gorí loibolla beci acá gorí. Accá, ji sasa, óne ki hoiyó de? Añára de asé hé decót accílam, añára hé decítta. Aijja de asé añára hé decítta buli hoó, añára sorkare de asé añáráre mani no lor. Añára de asé 2020 mazé bút óibolla buli de, bútor mazé de asé añára gulibálla age zendilla añára bút di faijjí. Yá yó de asé añára héndilla bút dibálla buli de asé añára acá gorír. Añáráre de asé sorkare de asé, añára sorkare de asé, añáráre zeéne fare héene hé decór mazé loizaibálla añára acá gorír. Kiyólla buli nize baze bút di faille añára hé decítta yó, añára yá yó de asé age yó diyé sorkarore bút. Yá yó ehón añára sorkarore diyum. Kiyólla sorkarore diya foribó, añára raza añára basi loi faille añárálla yíanolla cánti óibo buli añára acá gorí. Bangladecór telfal górottu Rohingya mozolum ókkole ki hoiyé, ónora beggúne fúni faijjó, aró Rohingya mozolum ókkole Bormar hókumotoré ar international community re ekkán hoibálla saádde, tamam duniyar mazé zedún Rohingya mozolum ókkol añáráre aziya bidecítta banai raikké, íinor ziyán Borma Thairensar Rohingya loimiyó hári loi félaiye, yían zodi añára fírai diyoré, añárar decót añáráre foóñsai diyén hoilé, añára sóiyi torika loiyoré, bút ókkol diyoré, añárar koum ókkol age zendilla hókumotot accíl, héndilla hókumot tákiyoré, añára sóiyi bábe azadi loi táki faijjum. Héndilla kemottu Rohingya ókkole hoibálla sar, añára lamba thaim foijjonto rifuzi boni tákibolla no sai. Héndilla kemottu Rohingya ókkole hoibálla sar, aró Rohingya mozolum ókkole hoibálla saádde. Borma hoóde yían democracy nam asé, but honó ham nái, zeén democracy nam asé, sóiyi democracy nam diyoré ham goríbolla hoór. Toklif ókkol har hon kemottu Rohingya ókkol ferecani zahir goittó ar ki hoitó saádde duniyar community añára ónora dahát tákim, ónora zodi añárar channel zodi subscribe goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.